Tuni hun ah KKP Khanglai fundraise na a tawpna tukum a ding le hung hi ding a ta. Zia hi Pi Doctor Asiamte in in khanglai zat a kikuan khawm a, kum 2020 hi i het tâksau gual in natna hipi hung len ziakin doi gual in a kitawi thei pua. Sum leh pai hawlna kawng hin nasa tak in haksatna kinei hile le kochuam member, khanglai ngaikhawktute haw a kipat in ti hin khanglaite sum hawl theina ding ti in, sep thei leh bawl dingte haw kha i guanggal piak ui. Zia hi kum 2020 â ding ah KKP New Lomlen Branch in sum hawlna fundraise a tawpna hung hi thei ding dinmun a hi ta ding ta. Zia pen hi khanglai tamtak a kikuan pua, chuleh selective deu in a kikuan a. Tuni hun a kikuan khawmte haw hi khanglai New Lomlen KKP zosia thasâng ding ah ti in select a kibawldok a, committee in zia chu kikuan khawm ahi. A ziak chu i het tâksa gual in tamtak a ki um khawm thei pua, natna ziakin ti hin doi gual in bangma kibawl khawm thei pua hile le, Pathian nasepna ti in khanglaite haw tin a chuam chuam in program chuam chuam um phat ei leh tin select kibawl in a kuan thei ding dawl a sêm thei dingte haw kha kiladok in ti hin nasepna kibawl sek ei ahi. Tuni khanglai social work sep ding chu hile, a chung lam ah tanky pali um a, Sintex, zia khu chai phat leh nuai lam ah tanky, nuai lam ah khu then ding, hi chu tuni bawl ding thupi pen hi mai di dan e. A sung ah tu hi khu pawt di dan e. Zia lam ah khun Pauza, Mister Pauza number 6, a lut a, a pawt le pawt lo ke nailo. Khol, Sintex sung a lut chu nuam na. Sintex sung a lut chu genthei le um a, lungzin le um thim a. Hile te nasepna a kim khat zaw hi tu hi, amau nasep ban uh, a ban ban a bang gual gual tiang tung tai ma ngaitha diu. Tu bang le sep lai ta. Lei ka suk lai tak e. La gim ta. Gim um nai chet e. Tu na ban in, Zia Malsawm. Ngai lam. Mal, tuni bang bang tiang la sêmdok ta? Tampi ka sêmdok ta. Electric siam. Electric fit. Tu na sung lam hung la le. Tu Nu Lal, KKP veteran. Ama hin tuni hun a bang bang tiang a sepdaw hem tiang gen pe le phan e. Tuni hi ka sêm bêk ngai pua, kei kichawlsak nalai u. Camera kap a pang vel dan kei. Silamte ma sawn dan en thai tin. Nungak Kimboi, tuni bang bang a bawl e gen pe le phan e, la khongai zim sang a chun camera flash on. Nungak Kimboi, tuni bang bang i sep piak hem e gen pe le phan e. Gen le bang bang. Gen, e gen piak de. Gen tong o. Gen tong bang bang la sep hem. Ka sep maw? Malcha me ka gawt. Zia ban a, bang bang he ka sep ti chu, thingpi, chanam, ti haw. Julie, Julie tuni a ding ah main role numei a bang bang tiang i sep em tu va gen phan e. Bang e sep i ti chu. Tuni bang bang la sêm em? Tuni hi tanky thiakte le ka vak enkol sek a, a zaw le mess lam le ka vak lut a. I chan chu i phot in dan le tanky lam tiang pawt pha de le ma ban sun zom ding ka sa. Miss Ningdoikim, ama, tuni la Game Village a pat hung kipan lei maw, la chang a hung maw ahiloleh bang ti dan a tak i hung tung thei lem? Ka pa in tawm ngai tak ah main road tiang i hung thak e. Kipak um a. Chuleh, tuni i nasep ui bang la ti em, tangvalte fel la sêm ahiloleh bang la lunggel vak gen ti? Tangvalte chu ei kochuam tangvalte chu demna di um pua, puan a fel zing hi ua, nungakte le chu ti ma. Kipak um a, chuleh, bang bang la sêmdok tem, tuni i nasepnau ah? Ka hung tun a khan a chung lam a tangvalte Sintex sukthiang in ka va kithuapi a. A zaw in a nuai lam a tanky sukthiangna le ka pang a, tuithâl in le ka pang a, pan thei theina chu pang sam kei. A hoi e, kipak um e, va kichibai ti. Kei le ka kipak e. Tu hi khanglai leader, tangval Ginlun, U Ginlun ka ti sek u, tangval ka va ti, Pu Ginlun. Ama hi tu chu tanky sung a pat hung pawtdok pan ahi. Tangval, upa fel ma ma. Tanky sung la lut a bang lung la gel a? Tanky sung ka lut a kha, a git dan kha nasa tak ka mu dan leh kidamlo ing di aw ti chu ka lungthim in a um. Khanglaite chapang haw sâng a le fel zaw hi, nasep ding um leh ama a kipe zo pen ahi, kipâk um a. Tuni i khanglaiteu a i nasep uh a chai le hi tau a maw. Zia hi i nasep gau hi bangtin la mu em, hoi la sem, fel la sem, bang la lunggel lei va genpiak thei diam? Kipak um ka sa maw, ka khanglai member chanpite haw zosia, lawipa tin leader hiang leng le ei chu a kit lo hile le khanglai member chanpite haw'n ei tawsawtnau, i kithukhawmnateu hi mitin mu thei in a um a. Tuni i nasepnau hile lawk tak mai in hi chai u, i kithu thei u, a lungna a thasi kuama umlo ti thanuam tak i sepkhawm uh hi ka mu in ka kipâk a, maban ah le khanglai hi masawn zel ding ei ti chu kinepna le ka nei hi. Kipâk um e, va kichibai ti le. U Kamneu thu khat vak dong kit i ting un. Bang a ti, nusiamte in ahi, mi zosia'n i nêl u, a zaw leh bangti amau in ahi fundraise i bawl thei u em ti ka vak dong nuam a. Ama hi mi kiphal ahi maw, mi kiphal ti leng, khanglaite ding bangma it pua. Sep la bawl hile ama chang tak hung gen, zia kha bawl diam i ti leh midang piak sâng khanglaite kha first preference ahi maw. Chuleh ama hi nêk leh sak ngaina mi le hi, i ne chil i du du kine, i nop la kisem nei thei ti hi, ei in Google kimang thei zia nopna pen hi, i ne mi lunglian tak ahi. Kipâk um a, tu chu nusiam lunglet dan te i vak ngaithau a. Kipâk um a, a ban ei tu khanglai secretary pa pat la ding in mai lam ah. Tu hi a ban ah i khanglai uh KKP secretary pa thu vak dong i ting un chawm khat. Ka vak dot nuam chu hileh, tuni khanglai thakuan hi bangzat a he? Zat che chu ka he pu, simlo ahileh hile 15 vel chu kiting na ven ti. A hung theilo, bang hem zat le um maw, tulai damlona zat chu. A zat chet ahi, a zat chet helo ahileh numei pasal a zat chule he diak lo di dot da ing i ting un. Numei a chu ka he na e. Numei a chu ka he na e. Numei hi tuni hi pathum hung kuan thei u, a dang cheng chu pasal ahi. Kipâk um e. Tu hi ama hileh khanglai secretary Tangval Nenglalsâng ahi. Tangval fel ma ma, mun zosia a kimu ahi. Social work in la biakin hileh khoi tak hileh, a zaw leh tu kha le leader pu tawh ama hi tanky sung a pat hung pawtdok pan uhi, a van hile nun lan kha hi. Kipâkpi um ma ma, suan um tak hi. Tuni i khanglai uh i nasepnau ahi maw. Hi chu light vel i tu, na vel i sem u, bang bang i bawl u zia, bangtin la gel em, pha la sa em ahiloleh i nasep gau hi hoi la sa em, la lunggel vak gen ti. A masapen a chu tuni social work hi, makhat a bul pat in vak gen leng, khanglai in kum bul a kha, insung ah a hung kote kiang a maw, in khat in nasêm ding a hung kuan ahileh, tak kha le fundraise na kawm ah thakuan ding ti kha, sum hawlna ding ah kha a la kigenkhawmsa ahi. Hi chu kipâk um tak in tak ah in neipi pi Doctor Siam in khanglaite ngaikhawk in tak ah, i nasep chu thupi kei lo ahi. I sepdaw hile huti talu chu gen di le um pua hile le, ama khan zia khanglaite kithuapina ding ah tak ah thil neucha hile le, sêm thei ding ah ei vak ko a, i na kha tun light vak bul i ti haw bang chu en le in ah i kibawl tho ahi maw hile le, in neinu'n khanglaite lungsiatna ziakin ti a hung ko hi kipâk um ma ma hi. Chun a dang in dangte haw hin le, in ah sep ding poimaw um ahileh ko thei zing ahi ti kha le ka vak gen ngal a hen lang. Chun tuni i nasepnau chu a lungkim um ma ma. Tu a bul lam ah kha leader pa'n le a gen tâk ka gingcha, tulai hi mi tamtak kikokhawm theilo hi ziakin, selected deu in, a min list kha kisudok in a kuan ding, a kuan ding haw kha ti khan a kibawl a, chun a tamzaw i kuan thei a. Tun ni le a tum nai pua, i nasep chu a chai thei tawhbang hi, a chiakhawm memberte zosia chung ah le kipâk thu i gen ngal hile maw. Kipâk e. Gen hoi e, kipâk um e. Tu hi secretary pa hi a chaina hi ta'n tin, tuni i khanglai khaw, kipâk um e. Hung phat o, U Sang. Chibai va kibawl i ti. Tuni i social work a chu i chan chu intin, mipite zosia kipâk um e, like and subscribe. Fundraise le hun le kipâk thu gen lo theilo in a um a. Tuni hun a hin kinep chu ka kinep tho hi, hilele ka gingcha pua tu chung hi. Ei chu mi zosia kibuai a. Hi ka khan, tun ta hun a hin khanglaite fundraise na hin a lehlam ah ka va ngaitua leh ka kiphalam a, a lehlam ka ngaitua leh ka tha a nuam a. Ei chu an kuang ei siampi kit gen di aw ti kha ka hung tona pa kha ka ngaitua ing a ta. Hilele ei siampi hen ti lam pang khailo in tulai mi buai ziak a khan. 5000 bep e. Ka kipâk. Kichibai diu maw?